Jinoe asrarus saumi wa syuruti, rahasia puasa dan syaratnya puasa, supaya puasa geutanyoe di samping sah mendapat pahala. Neuingat mantong, meunyoe puasa dengan secara fikih nyang ka tabeuet bunoe sah, tapi tidak mendapat pahala. Kombinasi puasa geutanyoe secara fikih dan tasawuf, puasa sah dan mendapat pahala. Nyoe tambahan. Ini suatu pasal pada menyatakan rahasia puasa dan menyatakan segala syaratnya yang batin. Bunoe syarat zahir, nyoe syarat batin. Ketahui olehmu, hai orang yang menjalani jalan akhirat dan jalan kepada Allah, bahwa adalah bagi puasa itu tiga derajat, tiga tingkatan. Derajat yang pertama, puasa orang awam, yakni puasa kebanyakan manusia, yaitu menegahkan ia daripada makan, minum, dan jima, dan menahan daripada segala yang membatalkan puasanya, seperti yang tersebut pada pasal yang dahulu itu. Nyang ka lheueh tabeuet likot, model puasa nyang ka lheueh tabeuet dilikot, nyan tamong meunyoe pandangan ulama tasawuf dalam tingkatan yang paling rendah. Derajat yang kedua, puasa orang khawas, yaitu puasa yang orang salihin dan orang muttaqin, yaitu menegahkan segala yang tersebut daripada yang pertama itu. Satu sisi sama. Peue nyang ka lheueh geupeugah likot, tujoh peukara bunoe harus tajaga watée geutanyoe puasa, bék sampai bateue, nyan ureuëng nyoe lagée nyan cit. Na tambahan, dan menegahkan pula akan segala anggotanya daripada berbuat maksiat, nyan tambahan. Nyang nam boh likot bunoe saban, bék na makanan, bék na minuman, bék na bersetubuh. Nyoe anggota ikut berpuasa. Anggota geutanyoe, anggota tujoh. Dari ateueh phon, mata, punyueng, idong, babah, jaroe, gaki, kemaluan, ikut berpuasa. Berpuasa daripada memperbuat maksiat. Nyan biasa. Dan ya teuh han teujeuet peubuet. Nyoe nyang gura. Dan daripada berbuat yang sia-sia, yang tiada memberi manfaat kepada akhirat. Kon nyang maksiat mantong, nyang han jeuet keu buet, nyang hana tateumé tueng manfaat óh talôb lam kubu, karena akhirat dari kubur phon sampai ke surga ataupun neraka. Nyang hana tateumé tueng manfaat semenjak geutanyoe lam kubur phon, nyan sia-sia, nyan bék na tapeubuet dalam watée berpuasa. Dan hasil kesempurnaan puasa mereka itu dengan tujuh perkara. Beuna tujoh peukara baru tercapai puasa khawas. Yang pertama, memejamkan kedua mata dan menegahkan keduanya itu daripada melihat kepada sesuatu yang mubah, yang membimbangkan hati daripada zikir Allah. Di samping mata bék takalon nyang hareuem, nyang mubah, makna mubahnya hana dosa, bék cit, karena dapat membimbangkan, lalu até han ingat keu Allah. Teupudé TV. Karena meunyoe bayang takalon kheun han dosa. Ureueng inong meunyoe ureueng inong langsong takalon dosa. Foto, TV, deuh lam ie, hana dosa, mubah. Tetapi até lalu han ingat kepada Allah. Hanjeuet dalam buleuen puasa meunyoe peureulée beuna pahala. Yang kedua, memeliharakan lidah daripada perkataan yang haram dan perkataan yang sia-sia. Lidah pih bék na nyang hareuem, nyang hareuem lagée berdusta, mengupat, mengadu, mengadu-ngadu tapeupuih ureueng. Dan harus tajaga lom daripada yang berbantah-bantah, berkelahi. Nyan contoh nyang hareuem, nyang ka teuntée jeuet keu ubat beuleu taiem dan bimbang dengan membanyakkan zikir kepada Allah dan membaca Quran. Dan lam masa geutanyoe berpuasa, meunyoe peureulée nak meurumpok pahala, lidah bék tapeugah nyang hareuem, nyang mubah, nyang sia-sia, jeuet taisi dengan zikir dan membaca Al-Quran, ataupun meunyoe han ék taiem. Nyoe na hadis lom, jeuet baca hadis. Naumus shaim ibadah, wa sumtuhu tasbihah, wa du'auhu mustajabah, wa dzambuhu maghfurah. Teungeut ureuëng puasa jeuet keu ibadat. Hina hana peurintah yue éh, bék salah surah lom. Meumandang ngon jaga, gadoh tameuupat, gadoh taeu nyang hareuem, gadoh tadeungoe nyang hareuem, gét taéh. Nilai plus taéh nyan geukira keu ibadat. Sumtuhu tasbihah, diam. Seolah-olah membaca subhanallah. Tabaca hana, tapi taiem lagée tabaca subhanallah. Wa dzambuhu maghfurah, wa du'auhu mustajabah. Dosa ureuëng puasa dapat keampunan, doa ureuëng puasa diterima oleh Allah. Keulhée, ureuëng puasa peulahara punyueng, bék geudeungoe nyang hareuem dan nyang meukruh. Keupeuet, ureuëng nyang puasa peulahara tangan dan kaki, bék geujak keupada nyang hareuem dan keupada nyang meukruh. Keulima, memeliharakan perut ketika waktu berbuka, bék le phon ilée bék na nyang hareuem atau syubhat, karena hana arti meunyoe geutanyoe sipanjang uroe nyang haleue han tapajoh, óh watée buka nyang hareuem tapajoh. Nyan lagée ureuëng merobohkan mahligai, mendirikan gubuk. Keenam, jangan membanyakkan pada ketika berbuka. Atra haleue nyoe, tapi bék le. Meunyoe le tapajoh, gadôh pahala puasa. Nyan nyang ék theun tanyoe kan. Na saboh solusi, nyoe solusi baru. Rata-rata teumpat inoe, watée buleuen Ramadhan ka na pasai kueh. Ci neutheun siat bék neujak bak pasai kueh nyan. Neupeugét program keudroe ngon keuluwarga i rumoh. Nyoe uroe peurtama peue kueh tapeugét. Peugét i rumoh mantong. Karena meunyoe tajak bloe, péng habéh tapajoh han ék. Meunyoe tapeugét i rumoh ka hana lheueh modal. Ha, nyan pih óh jak u keudè kan biasa tawaf sunat ilée. Wéh ilée. Jak cover ilée, watée ka lheueh tercover mandum, baru riwang teuh-teuh nyang dikheun lé selera. Paleng hana peuet, meulhée jareueng nyang ka tatawaf lagée nyan. Nyan peuet nyan nyang ék tapajoh, nyang phon tapajoh ulée, peue nyang tapajoh phon nyan keu ék. Nyoe ka keunong bu nyan ka gadôh mandum. Nyang haleue bék sampai peunoh pruet. Makanya tata cara berbuka puasa, geutanyoe menjelang maghrib beuka siap mandi, berwuduk, pakai pakaian untuk salat. Begitu masuk waktu maghrib, ie mantong saboh teugok ataupun kurma sineuk, langsung seumayang, apakah berjamaah atau sidroe, nyang paleng gét berjamaah di rumoh. Aneuk ka tatu ka lheueh teuh seumayang, ka lheueh sôk bajée, ureueng inong pih ka lheueh sôk lam silikong, makanan ka terhidang, tunggu waktu azan. Begitu azan, cok ie jieb. Meunyoe igoe mantong beureh, jieb pajoh kurma sineuk. Meunyoe igoe ka model igoe lôn, hase le tinggai lam igoe ngon ilôn lam pruet enteuk. Kaco lom watée taseumayang. Payah jak sikat igoe, meuhan rakaat keudua ka iteubiet bacut. Rakaat keulhée iteubiet bacut teuk, reuloh seumayang. Hase, ie mantong. Lheueh seumayang baru tapajoh makanan. Aman. Teuh nyang paleng rindu watée uroe nyan ilée tapajoh. Bék nyan tinggai enteuk. Nyoe tacok nyang hana hawa, tinggai nyang hawa enteuk. Begitu ikheun lé selera ka sép piôh nyan peuraturan agama. Pajoh watée deuk piôh yue gohlom troe, nyan nyang geuyue amalkan. Itanyoe ka deuk han tapajoh. Óh watée tapajoh beugét troe, maka sakét lambung. Ha, peue sipu teuk roh? Usus. Ha. Lambung dan usus nyoe karena melangkahi peraturan agama. Agama geuyue pajoh watée deuk, itanyoe han tapajoh, tatheun deuk. Geuyue piôh yue gohlom troe, han tapiôh-piôh, beuthat ka troe. Han tapeugah ka batat, kiban peugah teuma. Nyang keulhée, oh, ka, ya. Ketujuh bunoe. Artinya, kemudian daripada berbuka, nyan ureuëng khawas bunoe, Ka lheueh berbuka puasa, bék yakin 100% seunang that ka geuteurimong puasa lôn lé Allah Taala. Hanjeuet. Beuna khauf dan raja. Takot keu han geuteurimong dan harab-harab beugeuteurimong. Nyan tujoh peukara meunyoe ék taamalkan, mudah-mudahan puasa geutanyoe jiék keupada tingkat nyang keudua, tingkat nyang kana pahala kon gugur talam. Derajat nyang keutiga, puasa orang khawasul khawas. Nyoe hana geuyue bak geutanyoe, yaitu puasa orang yang muqarrabin dan arifin. Ureuëng ka deuh Allah ngon mata até, ureuëng ka toe that ngon Allah. Puasa ureuëng nyoe kon seukeudar manahan diri daripada makan, minum dan jimak, kon seukeudar menjaga anggota bék berbuat maksiat, makruh dan mubah, dan nyang sia-sia, até hanjeuet meusiat tuwoe keupada Allah. Nyan ureuëng nyan ka teulatih. Geutanyoe na latihan nyan lam sulok. Lam sulok nyan. Ureuëng tawajuh. Kon. Alah. Pelajaran sulok pun nan. Yang konsentrasi untuk ingat kepada Allah. Nyan latihan pun. Watée tatanyong ka hana soe peugah lé. Tipu tu u likot nyan lom. Geulatih geutanyoe dalam suluk dengan pelajaran nyan untuk selalu ingat kepada Allah, konsentrasi, meusiat bék tuwoe. Ilôn nyan nyang hai tem sagai. Lé ingat-ingat lé, gadoh lé, meuingat peue laén. Nyoe di ureuëng nyoe, di sampéng ka lheueh latihan, ka idong. Geutanyoe nyang sulok barô latihan. Na ureuëng nyang geupike gobnyan ka trok bak makam nyan, nyan nyang geutak hék teuh. Padahai barô latihan dalam pelajaran sulok. Kon ka trok. Nyang ka trok di luar sulok pun teungoh geupidato lagée nyoe, teungoh geupeugah haba, até selalu ingat kepada Allah. Mungkin? Geutanyoe tapeugah haba, geutanyoe tameukat, até ingat kepada Allah. Ditem. Contoh tapi bak nyang salah, kon bak nyang geuyue. Oh tabaca Fatihah, ho até geutanyoe? Keu keudè teuingat meunyoe ureuëng meukat. Ya, meunyoe ureuëng bengke nyoe singoh pakiban tasetel platina beugöt su mesin. Ihdinas siratal mustaqim, berarti sinan menunjuki lidah dengan até bisa terpisah, tidak menyatu. Tapi bak nyang salah, tabaca Fatihah teuingat keu blang, teuingat keu padé gohlom takoh, teuingat keu padé ka ujeuen ka rungkok, teuingat keu meukat kali nyoe meunurun that, hana laba, na cam payah tôb keudè, macam-macam teuingat. Berarti meunyoe jeuet pisah até ngon lidah dalam agama geutanyoe geuusahakan beujeuet pisah. Ka teuingat lôn tanya, nyang keujeuet teungoh tuwoe han jeuet teuingat muraqabah. Lhée boh muraqabah dalam pelajaran suluk. Jadi dalam muraqabah nyan geutanyoe geuyue usahakan beukonsentrasi ingat kepada Allah walaupun lidah geutanyoe teungoh meututoe. Kon hanya dalam suluk mantong, ada u luwa suluk pih lagée nyan. Nyoe nilai plus bagi muqarrabin dan arifin. Ureuëng ka toe deungon Allah, ka tingkat makrifah deungon Allah. Artinya, Allah ka deuh geukalon ngon mata até, kon ngon mata ulée. Nyoe ngon mata ulée hanya satu, Nabi geutanyoe Muhammad nyang geubuka hijab lé Allah di malam Mi'raj, deuh geukalon Allah ngon mata ulée. Nabi Musa hawa that tapi hana geubi, geutanyoe pih sangat hawa cit tapi gohlom geubi. Insya Allah akan geubi teungoh dalam syurga. Nyan na kheun amin meurumpok, ya hana ka keutang. Nyan hana geuyue lét bak geutanyoe. Di tanyoe harus tausahakan bacut-bacut, thon nyoe kadang ék tahambat saboh anggota bék berbuat maksiat, makruh dan mubah, thon ukeue ék saboh, 7 thon ka ék mandum. Karena tujoh peukara bunoe harus takerjakan supaya geutanyoe mendapat puasa tingkatan yang kedua, yaitu puasa khawas. Mudah-mudahan puasa geutanyoe gugur talab dan mendapat pahala. Demikian.